Di situ saat. Di situ. Di situ. Dudek. Dudek. Disi disi. Pa di situ. Pa di situ. Doji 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 dudek. Dudek. Hodik meni. Hajde. Pa doji doji doji. Doji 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 doji. Doji doji. Idemo. Hajde. Hajde doji. Pa doji. Tako. Travicu ne poznaš. Ha? Kukuć. Dudek, dudek. Dudek, dudek. Pa dudek, dudek. Hajde idemo. Hajde idemo, dođi još. Dođi, dođi, dođi. Bravo.